Lou alofa e ola ai, ia fasaga tonu Ia fasaga tonu Loto uma ia Iesu. Loto uma ia Iesu. Le ua fai le sauniga, e maua ai le filemu. Fakafetai lau Sauniga, ia toe maua se lelei, ia talia le faaleleiga, ia gata i le masese, ia fasaga tonuina. Ia fasaga tonuina. Loto uma ia Iesu. Loto uma ia Iesu. Le ua fai le sauniga, e maua ai le filemu. Ia liua Matou loto i lou mana mai luga, ia magalo agasala a tagata pagota, ia fasaga tonuina. Ia fasaga tonuina. Loto uma ia Iesu. Loto uma ia Iesu. Le ua fai le sauniga, e maua ai le filemu. Fakafetai lau Lava poto ua talaina mai, ia tutumu ai o loto, ia taofi tonu ai, ia fasaga tonuina. Ia fasaga tonuina. Loto uma ia Iesu. Loto uma ia Iesu. Le ua fai le sauniga, e maua ai le filemu. Le faitauina o le Tusi Paia, o le Tusi Filifilia mo lenei foi aso, ia o lo o faaauau pea le faitauga o le Tusi o Numera. Numera e lona mataupu 10, o le fuaiupu muamua e faagata mai le 10. Numera i lona mataupu 10, o le fuaiupu muamua e faagata i le 10. Faafofoga maia ia Afioga Paia a le Atua. Ua fetalai mai foi le Alii ia Mose, ua faapea mai, Ia e faia ni pū ario se lua, ia togitogi faamamanuina. O ia pū foi e te tala'i atu ai faapotopotoga ma malaga a Togalauapi. Pe a ilia uma le lua, ona faapotopoto mai ai lea o le faapotopotoga uma lava ia te oe i le faitotoa o le fale fetafa'i o le faapotopotoga. Ae afai ua latou ilia na o le pū e tasi, ona potopoto mai ai lea o alii sili ia te oe, o matai o afe o Isaraelu. Pe a outou ilia le leo faatetetete, ona malaga ai lea o le Togalauapi o i le itu i sasae. Pe a outou ulia faalua le leo faatetetete, ona o malaga ai lea o le Togalauapi o i le itu i Toga. Latou te ilia le leo faatetetete pe a latou o malaga. Peitai a faapotopotoina le faapotopotoga, tou te ili, ae aua le ilia le leo faatetetete. O atalii o Arona, o ositaulaga la te ilia pū. E fai foi lenei ma tulafono ia te outou, ia outou tupulaga, a le tu, a le tu lava. Afai foi tou te o e tau i lo outou laueleele, ma e fai outou ma fili, o e sauā mai ia te outou, ona outou ili ai lea o pū i le leo faatetetete, ona manatua ai lea o outou i luma o le Alii lo outou Atua, e faaolaina foi outou a i e ua ita mai ia te outou. O le aso foi tou te fiafia ai, ma aso o outou tausamiga, ma amataga o outou masina, tou te ili ai pu i luga o a outou taulaga mu, ma luga o a outou taulaga faafetai. E fai foi lea ia te outou ma faamanatuga i luma o lo outou Atua, o au lava o le Alii lo outou Atua. Ia faamanuia mai le Atua i ana Afioga ua tatou faitau ma faalogo ai, ma ia ia te Ia pea Lona viiga e faavavau. Se faasoa faaleagaga mo taua. O lo o faapea mai le fuaiupu lea e 8, O atalii o Arona ositaulaga la te ilia pu. E fai foi lenei ma tulafono ia te outou, i a outou tupulaga a le tu a le tu lava. Toe faitauina e faapea, O atalii o Arona ositaulaga la te ilia pu. E fai foi lenei ma tulafono ia te outou, i a outou tupulaga e faavavau, faavavau lava. O le manatu autu o le aso, ua valaau le pu siliva. Ua valaau le pu siliva. O lo o alu pea le malaga i totonu o le toafa, pei ona i ai le manatu aoao o le vaiaso. Na muamua i le faamanuiaga faaositaulaga. O le tausia pea o le faamanatuina o le Paseka. O le afi faaniutu pei ona i ai ananafi. A o le aso lenei, ua valaau le pu siliva. O lona uiga, ua valaau le siufofoga o le Atua. Ua valaau foi le Atua. Se i toe faatepa tatou i aga masani a Samoa i aso ia, i le tulaga o le taulogologo po o le faailoa atu. A fono se nuu, e faalogoina le leo o le pu po o le foafoa. A ta le vavao o le afiafi o le a fai lotu, e faalogoina le leo o le pu po o le foafoa, ua ta le sa. A oo foi i taimi o faigalotu, e faalogoina le ta mai o le logo o le faifeau. Afai o se maliu, e tau mai e le logo ta faamotumotu. A fai le aoga a le faifeau i le afiafi, e ta mai le pate. E faapena foi i pese mo le Aso Sa, o le pate lava e faalogo i ai. Ou te matauina foi a ou aoga i Apia, e ta loa le 12 i le aoauli, ua ee mai le sailini a le Ofisa o le Fuimu. A faalogoina le sailini lava lea i se taimi e ese mai, o lona uiga o le faalavelave. Pei ona ou faalogo ai foi i Porirua, o lona uiga o se mu. I le faamanatuina o le Anzac Day na tuanai nei, aua o lea sa aafia foi le Corona, na lata loa i le 6 o le vaveao, ou savali ane i luma o lou fale ma ou tu ai. Ta loa le 6, faalogoina loa lea o pu o le faili a le Salvation Army, ia ma le e mai o le sailini a le Fuimu. Ou tu faasasao loa ae togi lau faalo. Faalavelave ou te le iloa po o fea lou te faalo i ai. Ae se i afio mai la le tupu tamaitai o Peretania. E te faalogoina le leo o pu e fai o fitafita o lo o savavali, a o fitafita foi e tietie i solofanua. A o le a foi la tatou tala lea e fai i le tagata foi lea e seāseā sau e faamaopoopo se mea e fai, pe sau foi i se lotu? Tatou te vaai atu loa ua sau, faapea loa, ai foi ua ili le pu ua sau ai. E sao. O le tulaga e tatau ona tatou mataala i ai, a o tatou ola i Niu Sila, o le taimi, po o le uati, o le pu lena po o le foafoa, po o le logo e tau mai, ua tatau ona e i ai se faamoemoe po o se fuafuaga i lau aoga, i lau galuega, i sau fonotaga, i sau taaloga, e oo lava i le alu i le lotu. Aua le le faia i Niu Sila nei le Island Time lea e taua e Ete ma Tofiga. O lau tala foi lea e fai i lau fanau, e tutusa lava le 9 i le taeao a le aoga a le Malo ma le 9 i le taeao o le aoga Aso Sa. O se feau taua ua aumai e le leo o le pu siliva. Ua valaau mai mo tagata uma ina ia mataala i ai. O le valaau e faapotopoto ai ma le valaau e o ai, e ola ai ma manuia ai, auā o le siufofoga lava o le Atua. Fai mai a tasi le leo e faalogo ai, lona uiga o tama matutua e omai. Ae a lua, ua i ai faatasi ma le faapotopotoga atoa. A faatetetete le leo o le pu ua faalogoina, ona amata savali lea o vaega. Alu atu le ituaiga o Iuta, soo atu ai ma le ituaiga o Reupena, alu atu ai ma Efaraima, ma faasolosolo atu ai lava faapena. Ae a faalogo atu ua le tetetete, ona tutū lea. Ae fai mai o fanau a Arona, o ositaulaga, o latou ia e faia le galuega. O lona uiga, o tatou faifeau, o tatou o ositaulaga, o tatou e iliina le pu ma taina le logo, logologo le nuu o le Atua, tau atu i le lafu mamoe. Manatua le tala a le Atua iā Esikielu. Esikielu, ili le pu. Ua lata mai le fili. O le tagata e faalogo e ola. O le tagata e le faalogo e oti. O lona uiga, e i luga lava o le tagata lona iuga. Ae a oo mai le fili ma le oti i le nuu, ona ua e le iliina le pu, e paʻū ia te oe le sala. Ma e taua tele le valaau a le pu siliva, po o le pu ario, i le ola o le nuu o le Atua. Le taua lena, ua fai foi ma tausamiga faapitoa e faamanatu ai iligapu o le Faapotopotoga Paia, aua o le galuega ua faapaiaina, e tatau foi ona faia i le fiafia paia, osi ai lea o le taulaga. Ae fai mea o le a Iesu i le mataupu lea? O ia o le faitotoa o mamoe. E faalogo foi mamoe i lona leo, e valaau e ia i o latou igoa, e iloa o ia e mamoe. Ia faalogo, po o le a ua valaau mai ai le siufofoga o le Atua ia te oe ma au i lenei foi aso. Amene. I o tatou tatalo. O lou lava finagalo, o lou lava siufofoga le Alii e, ua matou faalogo ai e ala i au Afioga Paia. Aua e te valaau ma logologo mai le talalelei ina ia o matou ola ai. Aua o le faalogo ma usitai o lo o taoto ai lo matou ola ma lo matou manuia. Ua leo malie ai lou finagalo i o matou loto uma nei, aua o Isaraelu o matou lava foi lea. O lou finagalo e faia pea lea ia te i matou. Le agaga faafetai lava lea mai lea aso i lea aso, mai o matou loto uma nei, ona o lou alofa ua sili lava lea mo i matou. Faafetai mo le aso ua e aumai. Ua faaopoopo i aso faitauina o lo matou ola. Faafetai mo au meaalofa o le ola i le tino, mafaufau ma le agaga ua matou tamaoaiga ai. Faafetai i le Agaga Paia ma Lona tautoaluaina pea o i matou, o Lona mana ua matou malolosi ma lototetele ai, pe a oo mai ituaso o le ola e tauau ina matou faiaina ai. Faafetai ia Iesu Keriso lo matou Alii Faaola. Faafetai i le taulaga o le faaolataga na ia saunia i Lona lava soifua paia, ona o i matou le fanau a tagata. O Lona maliu ma Lona toe tumamalu, ua fai lea ma vai magalo ua mama ma magalo ai a matou agasala uma lava. O lena foi sa matou faamaualaloga i ou luma le Atua. Afai ua sili ia te i matou lea galuega o le faaolataga na saunia e Iesu, ua taua foi lea i o matou loto faamaulalo ma le faatoesega. Aua e tautino pea lo matou gaogaoii faaleagaga, ua tele foi le mau leo eseese ua matou faalogo ai i lenei lalolagi, o leo taufaasese, ua punitia ai lou siufofoga alofa e laveai ma faaola ia te i matou. O vaivaiga lava ia faaletagata, pe a oo ina tautevateva lo matou ola i la le faatuatua, le Atua e, faamagalo mai. Lou alofa tunoa na faaalia ia Iesu e ala i le faaolataga na ia saunia, ua lava lea mo matou le tagata agasala. Le Atua faafofoga tatalo e, ia faia pea lou finagalo mo i matou. Puipui mai i matou i lou saogalemu ma lou filemu, a o matou o malaga faaletagata faimalaga i lenei olaga. O faamai, puapuaga ma mafatiaga eseese. Faamanuia i galuega lelei uma ua faia e lau fanau, aua se manuia lautele o ou tagata, pei foi ona i ai le auaunaga a le leitio nei. O e foi ua mamai ma saisaitia ma pologa, fia maua se fesoasoani, ia e laveai. Faamanuia lau Ekalesia i lona itu faaleagaga, ia maua ni agaga mo lou Malo. Faamanuia le atinaeina o aiga a o i ai lenei atunuu, soifua maloloina a o feagai ai ma galuega. Faamanuia le fanau, aua o le lumanai manuia lea mo a taeao. Faamanuia i o matou matua tausi i totonu o aiga ma fale o e matutua. Faamanuia aiga o valavala ai Samoa, itu e fia o le lalolagi ma Niu Sila nei. Feagai matou ma le tau malulu i lenei vaitau, faapea le faamai o lo o pepesi pea i le lalolagi. Faatupu pea le faatuatua i o matou loto, e talitonu ai o lo o i lau afio pea so matou ola ma so matou malosi i le tino i le mafaufau atoa ma le agaga. Aoao mai au Afioga ua matou faalogo ai i lenei taeao, ia fai ma leo malie ia te i matou, e sao ma uli ai lo matou aso i le tagata malana i lona faataunuuina. Ia iu ai foi lenei aso ina ua po, tumau pea lou alofa ma lou agalelei mai. O lou Suafa Iesu o matou tatalo ai nei. Amene. Ua faafofoga le tatou atunuu i le tatou sauniga lotu, ia lea foi ua tatala aloaia ai le tautua a Tiakono Romue Wellington, na taitaia lea e le Susuga i le Faifeau Toeaina Reverend Aufaga Faafia Maualaivao o le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Samoa i Cannons Creek. Ia, e momoli atu ai le agaga faafetai tele i lau Susuga Toeaina, ia mo le upu folafola aemaise foi o le feau taua o lenei aso, ia o atu ai le tatou atunuu i faiva alofilima, ia ma galuega o le a feagai ai i lenei aso. Faamanuia le Atua i fuafuaga o le a feagai ai. Ia faafetai atu foi i le tatou faipese mo viiga matagofie o le Atua. Ia foai pea e le Atua le taleni, ia aua le faaaogaina i ona viiga. Faamanuia tele lava le Atua i fuafuaga ma galuega o le a feagai ai i lenei aso. Faafetai, faafetai tele lava. Ua 24 minute ua tea ai nei le itula e 7. Viiga o le Atua, ia ma faagasolo ai le tatou polokalame. Malo, faafetai. Malo, faafetai. Ia agai. Ah. Ko kako, tausia lo kako lasi aso ia. Ngā pū leo. Ko nei kai au lo. Ai uai. Le loa nei le vasu le gas. Ah. Ia, ko mai pe fale. Me kai. Pe ke walongo fanga.